Stwnshwyr, wrth I ni dynnu at wyliau'r haf, fi wedi bod yn meddwl nôl dros yr holl hwyl ni wedi cael yn y bloc ma. Fi a Jed yn dawnsio. Fi a LEAH yn skydifo. LEAH a Jack yn drymio. Jack a Lloyd yn ninja warrior-o. Ond gan mai dyma'r rhaglen ola am sbelen, beth am granco'r her lan i'r eitha. Nid jyst 2 gyflwynydd yn mynd ben-ben, ond 4 cyflwynydd yn mynd ben! Mewn her a hanner ar gwrs bonkers Aquapark Caerdydd. Barod, sgwad? Barod! Cue montage. LEAH, ti'n hynod o gystadleuol. Sut ti'n teimlo am herio 3 gwrthwynebydd? Y 3 o maws? Dim problem I fi. Ydyn nhw'n mynd lawr? Ma' nhw'n mynd lawr i'r llawr yma! CADI, Zac, eich tro cynta chi yn neud un o'r herio yma. Nerfus? Do'n I ddim lan fyna, ond nawr bod fi lawr fan hyn yn agos, bach yn nerfus. Zac, beth ti'n meddwl o'r cwrs? Erch yn hwyl, erch yn fawr. Fi'n hoff o nofio, ond fi'n credu'r rhywun wedi dweud wrth fi'r pwynt yw I aros allan o'r dŵr, so bydd rhaid ni weld sut mae'n mynd. A Jack, smod ti wedi ennill un o heriau'r cyflwynwyr eto, a'i heddiw'r dydd? Diolch am atgoffa fi am hwnna gynta, Ows. O ie, edrych o gwmpas, fi'n credu mae hwn yn rhywbeth allai wneud a fi'n teimlo'n hyderus. Unrhyw beth arall yn mynd trwy'r meddwl na? Ie, ble mae dy wetsuit di? Ai, dim dŵr I fi heddi, boys. Mae eisiau rhywun I gadw trefen. A ty beth, sa'n moyn sbwylo'r cweth. Chi'n barod I weld yr her gynta? Yes! Sgwlwch ar hwn. Rownd 1. Ydych chi'n gallu cerdded ar ddŵr? Wel, mae'n amser I ddysgu. Dros y bont â chi, a mae'n llithrig. Rhaid bod yn ofalus dros y malws melys, ma'n nhw'n wobbly. Allwch chi gropian, os oes rhaid, neidio ar y trampolin, dringo'r ffram ddringo, a plop mewn i'r môr. Jack a Zac, Zac a Jack. Mae hwnna mor hwyl I weid. Jack, sut ti'n teimlo? Ie, fi dal yn hyderus. Mae cwpl o ardaloedd eitha tricky ar y cwrs ni, ond gewn ni weld. Zac, siw mae dy falans di? Odd, ond oce. Heddiw ni'n gwella'r balans. Wyt ti wedi cerdded ar ddŵr o'r blaen? Trwy'r amser Ows. Okay. Wel, pob lwc I chi, boys. Diolch, Ows. 3, 2, 1, go! O, mae Jack di cwmpa marad. O, mae'r ddoi yn o lawr. Mae nhw yn y bai. Mae Zac yn cael trwbl. Yn mynd nôl ar trac. Mae Jack nôl ar y trac. Lot o bethau yn odli dy ac fan hyn. Jack a Zac trac. O, mae gan Jack dechneg. Tynnu hunan. Der ymlaen, Zac, der ymlaen, ti'n gallu neud e. O, mae Jack yn hedfan tuag at y diwedd. Mae Jack! Hey! A Jack sy'n mynd â hi. Der ymlaen, Zac. Dros y top. Y ddoi o'n nhw wedi llwyddo, da iawn. Ond Jack sy'n mynd trwyddo'r ffeinal. Siarathi de? O, anodd, Zac, yna. Anodd iawn.
Ie. Os e, beth i dechrau woblo, hynny chi ddechrau crynu. Ok, gyd dros o. Heith y ddoi yn i mewn i'r dŵr. A wedyn, pan nes i pop o'n o lan, o'n i methu gweld Zac, so o'n i'n meddwl, mae Zac di benni, fi di colli. Mae'n lwcus, oedd rhaid i ddoi ni mynd nôl arno. A nes i cymryd yn amser tro, yr ail tro, ac so o'n i fel, wel, o'n i fel corwynt yn mynd lawn awd. Ti fel torpedo! Wel, boes, da iawn chi. Y ddoi o chi wedi cwblhau'r cwrs mewn amser arbennig o dda, ond Jack, ti yn illodd, ti sy'n mynd trwyddo. Yeah, baby. A lwcus Zac. Sut ti ddim mor lib rhaid ni cwtio ti? Lea neu CADI nawr. O, ti'n dyfu fi, Na, fi'n aros o'r dir syth, i boi. Leah, CADI, gornest y gens. Chi'n giggles i gyd. Chi di cyffroi? Dwi'n sa'n siwr sy'n cyffroi neu nerfus ydw i. Neu bach yn o'r hefyd? A bach yn o. Mae'n dwtio nhw, amser o'n i ni. Fynd amdani, dwi'n meddwl. Ie. Leah, wyt ti'n mynd i fynd amdani neu ti'n mynd i gymryd pwyll? Be ti'n meddwl? Ti'n mynd i just fynd amdani fel mellten yn Byddai yn y dŵr cyn i chdi dweud, ewch! CADI, beth amdano ti? Unrhyw dactegau? I'r gwrthwyneb fi'n meddwl pwyll PI a trial ddim i mewn i'r dŵr, yn dwe? Wel, mae rhaid ti jwmp yn mynd i dŵr o'r diwedd. Ie. Pob lwc. Mae fel y stori enwog rhwng y sgwarnog a'r trwban, yn fe? Ie. Gawn ni weld pwy'n illydd hon. Pob lwc. Rownd 2. Chi angen bod yn ysgafn fel plien a'n gadarn fel heiarn i guro'r cwrs yma. Chi angen dringo o rwystyr i rwystyr fel Spider-Man yn hyrddi'ch hunan dros y tonnau fel deilen yn y gwynt. Trwy'r twnnel fel tren, whoop whoop! Lan dros y bont, helo bai Caerdydd! A nôl i lawr wrth gwrs, cyn deifio nôl mewn i'r dŵr. Mae fi cyfri chi lawr. Bonda. Ar ôl 3. 1, 2, 3, mewn â chi! Come on! Mae'n spinno. Mae'n cael modd i fyw. 3, 2, 1, go! O, maen nhw'n giggles i gyd. Reit, pwyll PWY CADI. A ma Leah fel sgwarnog yn eglyddi tuag at y cwrs. Dyma CADI! Falle am unwaith, mae'r crwban yn mynd i golli. Wow, y coddi dod, Leah, gaffi! Mor borwyn Tregaron. Ac hwn yn dod, Ariel a Flounder. O, joio! Da iawn ni. Siaradu? Ydyn ni nad o? Chi? O'ch chi mor gloi? Y ddwy o'ch chi? Na, chwarae teg Leia. Nes i gwmpo. So fi'n cynnydd hwnna ddal fi nôl tyma bach. Ie. Ond na, Leia hell o'n lan ni. Nes i jyst carlamu ar y dechrau. Do. A rwsyd, yr hen goesa. Helpu fe allan ar y dechrau yna, nes i jyst... Do. licio. Do, nath un o'r rhain. Do. Sgwarnog porthmadog. Na beth fi'n mynd i alw ti yna'r blaen. Am unwaith, CADI, nath y crwban golli. Am gyd i fynd am sied na. Mae'n gwneud bod bisgis lan a fyd. Ffantastig, dwi'n rhaid i da. Gwymond ydy'r dwi'n edrych. Ei, llawfyrgiadau!
Ti trwyddo'r ffeinal? Mae hwn yn moment dwi wedi bod yn disgwyl amdano fo. Dwi'n cael mynd yn erbyn Jack! Jack, Leah, llongyfarchiadau am gyrraedd y ffeinal. Mae pwysau'r gyfres ar eich ysgwyddau chi. Sio chi'n tymlo? Dwi'n reit oer o wain. Dwi'n digwydd a glydd. Ond na, barod i fynd amdani eto. Sa'n edrych mlaen i neidio nôl yn y dŵr, ond bydd e'n werth e os ni'n ennill yn dyfe. Mae'n ffordd odd, fi'n credu bydd y dŵr yn eich cynhesu chi. Na? Gobeithio. Falle achos bod ni mor o'r efe. Hawdd i fi. Gwrthgyferbynnu. Maen nhw'n galw'r sialens yma y sialens rheng ôl. Dyma'r sialens, mae'r bobl sy'n gweithio yn yr Aquapark yn gorfod ei chyflawni mwyn cael swydd yma. So, wedyn ni bod hi'n eitha anodd. Ond mae Jack a fi'n mynd ar fan o. Dan? Ti'n meddwl bod ni'n gallu? Wel, o'n i arfer chwarae yn y reng ôl yn rygbi, ond sa'n gwybod hwnna'n A fi'n hoci fan hyn. Fydda'n ni'n iawn. Ni fel y boi. Chi'n mynd i fod fel doi bysgodyn, fi'n gallu gwele. Chi'n mynd i hedfan y cwrs yma. Pob lwc i chi. Fist bumps lwcus. Diolch. Barod i neidio nôl fewn i'r dŵr crosfaith. Ffili arro. Mae fel Barbados ma, ni fi. Oce, chi'n barod? Ar ôl 3. 1, 2, 3. Mewn i Rownd 3, y ffeinal. Dechrau dros y trampolin enfawr. Pwytho mewn a mas fel nodwyd. Lan i gopa'r pyramid cyn carlamu dros y dŵr. Mwy o ddringo nawr i dipedi top y dôm. Cyn croesi pont hyd yn oed yn hirach. Ar a deg trwy'r labyrinth. Arafach fyth dros y bîm. Gobeithio bod digon o egni ar ôl yn y tanc i ddringo'r wyddfa. Cyn llithro lawr y llithren i fuddigoliaeth. 3, 2, 1, go! Mae'n Leah ar y blaen y barod! Sgwarnog porthmadog, boys. Mae Jack yn dyn ar ei holi. Dyr ymlaen, Jack. Mae glynydd yn gwylio. Waw! Mae Leah yn cerdded dros y dŵr. Dyr ymlaen, Jack! Dros y dôm yn nhw. Fi'n clywed y giggles o fan hyn. Mae'n mynd i fod yn agos, fi'n credu. Mae bach o draffig, me. Bant â nhw i'r bala'r gwch banana. Mae nhw nôl yn y gêm. Mae Jack yn trial twyllo. Mae nhw bron a chyrraedd pen y daith. Pwy sy'n mynd i gyrraedd y top yn gynta? Lan a ti, Leah, lan a ti. Mae Jack yn dyn ar dôl ni. Come on, Jack! Pwy sy'n mynd i fynd â hi? Bois, smasioch i'r ffeinal na. Siwr ath i? Oedd o'n hawdd.
Na. Anodd o'ch be mae'n edrych. Ie, mae'n lladd fi i weid hwn, ond chwarae teg Leia, nes i smash hwnna. Be, sorry, nes i'n clon at. Sa'n gweud eto? Unwaith eto? Gwylio fe'n ôl ar y raglen. Diolch, Jack. Sgwarnog Porthmadog. Ond Jack, nes ti'n ffantastig fyd, boi? Ie, ges i bach o damwen ar y dechrau. Sa'n lico neud esgysodion, ond nath y slofi fi lawr. Fi'n meddwl sydd fi dal di colli. O'n i'n giglo amser oedd y ddoi o chi ar beth oedd fel y cwch banana na. Wel, o'n i'n meddwl, os swn i di'r rhedag dros hwnna, neu di trio cerddad, swn i mewn. So o'n meddwl, dwi am fynd am just yr option house efo ma. Defnyddio'r pen. Ie, a dim lle i fi mynd rownd ti chwaith, o'n i'n stuck, ti'n bod? Ni'n gofyn i ni. O'n i yn gweld ti yn treol tynnu Leia nôl, Jack. Damwain oedd hwnna. Crafu throdi fe, o dditch na fe. Elfyd i mas o fi. Wel, da iawn chi'ch doi, da iawn i CADI a Zac hefyd. Mae'r pedwar o'ch chi wedi gwneud jobyn ffantastig, ond Leia, ti yw pencampwr yr Aquapark, a gysa be? Be? Ti'n cael gwobyr Ydw i? arbennig. O, beth dwi'n gael?